i riconose quei che vien da na parte e quei che vien da che altra. Mi ghe digo che xe l'oro del picolo e l'oro del pi grande. No. Sì, ghe n'è de... Va ancora.